Vanidad de vanidades, dice Coelet. Vanidad de vanidades, todo es vanidad. ¿Qué ventaja saca el hombre de todo lo que trabaja bajo el sol? Generación va y generación viene, pero la tierra permanece siempre. Sale el sol, y llega el sol jadeando al lugar de donde sale, marcha hacia el sur, gira hacia el norte, el viento va dando rodeos y más rodeos, revolviéndose el viento sobre sí mismo. Todos los torrentes van al mar, pero el mar no se llena, por el cauce por el que discurren los torrentes vuelven a correr. Todas las cosas requieren esfuerzo. Nadie puede decir que no se sacia el ojo de ver ni se harta el oído de escuchar. Lo que fue es lo que será, lo que se hizo es lo que se hará. Nada hay nuevo bajo el sol. Cuando de algo se dice, mira, esto es nuevo, ya existía en los siglos que nos precedieron. Nadie se acuerda de los antepasados, ni de los que vengan después se acordará ninguno de sus sucesores. Yo, Coelet, fui rey de Israel en Jerusalén y me he interesado en buscar e indagar con sabiduría todo lo que sucede bajo el sol. Mal negocio el que Dios encomendó a los hombres para que se ocupasen de él. He visto todo lo que se hace bajo el sol y mira, todo es vanidad y empeño vano. Lo torcido no se puede enderezar y la nada no se puede enumerar. Hablando para mis adentros me dije, he acumulado una sabiduría que supera a la de todos mis predecesores en Jerusalén. Mi corazón ha alcanzado una enorme sabiduría y ciencia. Me he interesado en conocer sabiduría y ciencia, desvarío y necedad, y he comprendido que también esto es un empeño vano, porque mucho saber, mucho sufrir y a más entendimiento, más padecimiento. Hablando para mis adentros me dije, anda, te daré a probar la alegría y verás lo que es bueno. Y también esto es vanidad. Dije a la risa, tonta, y a la alegría, ¿qué haces? He intentado por mi cuenta estimular mi cuerpo con el vino mientras que mi corazón se conducía con sabiduría y contentarme con la necedad hasta ver qué puede ser bueno para los hombres que trabajan bajo el cielo los contados días de su vida. He realizado grandes obras. Me construí casas, planté viñas, roturé huertos y vergeles y planté en ellos toda clase de frutales. Hice albercas para regar con sus aguas un bosque donde crecieran los árboles. Compré siervos y esclavas, y tuve siervos en casa. Poseí rebaños de ganado mayor y menor más numerosos que los de todos mis predecesores en Jerusalén. También acumulé plata y oro, tributos de reinos y de provincias. Tuve cantores y cantoras, escanciadores y bodegueros que hacían las delicias de los hijos de los hombres. Reuní más bienes que todos mis predecesores en Jerusalén, y además mi sabiduría permanecía conmigo. No aparté mis ojos de cuanto apetecían ni reprimí mi corazón de ningún placer. Así que mi corazón disfrutó de todas mis ganancias. Esto es lo que llegué a poseer con mi trabajo. Y cuando reparé en todas las obras que hicieron mis manos y el trabajo que costó realizarlas, mira, todo es vanidad y empeño vano. No hay ventajas bajo el sol. He reparado en examinar sabiduría, desvarío y necedad. ¿Qué hará el sucesor del rey? Lo mismo que su antecesor. He reparado en que la sabiduría aventaja a la necedad como la luz a las tinieblas. El sabio tiene sus ojos puestos en la cabeza y el necio camina a oscuras. Pero sé que ambos correrán la misma suerte. Me dije para mis adentros, si me aguarda lo mismo que al necio, entonces, ¿para qué he adquirido más sabiduría? Hablando para mis adentros advertí que también esto es vanidad. No se guarda memoria perpetua del sabio ni del necio, pues tanto el sabio como el necio morirán, y en el futuro ambos caerán en el olvido. La vida me parece aborrecible, pues me va mal todo lo que se hace bajo el sol. Todo es vanidad y empeño vano. Me parecen aborrecibles todos los trabajos que hago bajo el sol, pues sus ganancias tendré que dejarlas a quien me suceda. Y quién sabe si será sabio o necio, y se hará cargo de todos los trabajos que hago y en los que plasmo mi sabiduría bajo el sol. También esto es vanidad.
He dejado que mi corazón ceda al desaliento por todo lo que trabajo bajo el sol. Pues hay personas que trabajan con sabiduría, ciencia y provecho, y han de dejar lo suyo a quien no lo trabaja. También esto es vanidad y un gran mal. Entonces, ¿qué saca el hombre de todo su trabajo y del empeño que su corazón pone bajo el sol? Pues pasa todos los días dolorido y contrariado, y su corazón ni siquiera reposa por la noche. También esto es vanidad. Nada mejor para el hombre que comer, beber y proporcionar bienestar a su alma con su trabajo. También veo que esto viene de la mano de Dios, pues ¿quién comería y quién gozaría si no fuera por Él? Porque otorga sabiduría, ciencia y alegría al hombre que ante Él es bueno. Pero al pecador le encomienda la tarea de juntar y recoger para entregarlo al que es bueno ante Dios. También esto es vanidad y empeño vano. Todo tiene su momento, y hay un tiempo para cada cosa bajo el cielo. Tiempo de nacer y tiempo de morir, tiempo de plantar y tiempo de arrancar lo plantado, tiempo de matar y tiempo de curar, tiempo de derruir y tiempo de construir, tiempo de llorar y tiempo de reír, tiempo de llevar luto y tiempo de bailar, tiempo de tirar piedras y tiempo de recoger piedras, tiempo de abrazar y tiempo de dejarse de abrazos, tiempo de buscar y tiempo de perderse, tiempo de guardar y tiempo de desechar, tiempo de rasgar y tiempo de coser, tiempo de callar y tiempo de hablar, tiempo de amar y tiempo de odiar, tiempo de guerra y tiempo de paz. He visto la labor que Dios encomendó a los hombres para que se ocupasen de ella. Todo lo hizo bien y a su tiempo, y les dio el mundo para que lo ponderaran en su corazón, aunque el hombre no llega a descubrir por completo la obra que hizo Dios. Sé que no hay nada mejor para ellos que alegrarse y hacer el bien en su vida. Además, el que todo hombre coma, beba y consiga bienestar con su trabajo es un don de Dios. Sé que todo lo que Dios hace permanecerá para siempre y nada hay que añadir ni que quitar a eso. Dios lo hace para que se le tema. Lo que fue ya es, y lo que haya de ser ya fue. Nada escapa a Dios. He visto más bajo el sol. En lugar de derecho hay fraude y en lugar de justicia, corrupción. Y dije para mis adentros, Dios juzgará al justo y al corrupto, pues hay un tiempo para cada cosa y para cada acción. Acerca de los hombres me dije para mis adentros, Dios los prueba para mostrarles que son como animales. Pues la suerte de los hombres y la suerte de los animales es la misma. Como muere el uno, muere el otro. El aliento es el mismo para todos. El hombre no aventaja a los animales, pues todos son un soplo. Todos van al mismo lugar, todos vienen del polvo y todos vuelven al polvo. ¿Quién sabe si el aliento del hombre asciende a lo alto y el aliento de los animales desciende abajo, a la tierra? He visto que nada hay mejor para el hombre que disfrutar de lo que hace, que es lo que le corresponde. Pues ¿quién le mostrará lo que habrá después de él? También he visto todas las tropelías que se cometen bajo el sol y el llanto de los explotados sin que nadie se compadezca de ellos. Nadie se compadece de ellos ante la violencia de sus explotadores. Considero más dichosos a los difuntos que ya han muerto que a los que aún están vivos, y aún más que a ambos al todavía no nacido que no ha visto la vileza que se hace bajo el sol. También he visto todos los trabajos, y que el provecho de lo que se hace suscita las envidias del prójimo. También esto es vanidad y empeño vano. El necio se cruza de brazos y se recome en su interior. Más vale un puñado con reposo que 2 puñados con trabajo y empeño vano. Otra vanidad más he visto bajo el sol. Uno que está solo y no tiene a nadie, ni hijos ni hermanos, y pese a todo trabaja sin fin y no se da por satisfecho con sus riquezas. ¿Para quién trabajo y privo a mi corazón de bienestar? También esto es vanidad y mal negocio. Más valen 2 que 1, pues lograrán más rendimiento en su trabajo. Si uno cae, su compañero lo levanta, pero ay del que está solo y se cae.
no tiene a nadie que lo levante. Además, si dos duermen juntos se dan calor, pero uno solo, ¿cómo se calentará? Si alguien puede a uno, entre los dos le resisten. Una soga de 3 cabos es difícil de romper. Más vale joven pobre y sabio que rey viejo y necio que no se deja aconsejar, aunque saliera de la cárcel para reinar y naciera pobre en su reino. He visto que todos los vivientes que se mueven bajo el sol se ponen de parte del joven sucesor. Es innumerable todo el pueblo que él dirigía, pero los que vienen detrás no estarán contentos con él. También esto es vanidad y esfuerzo vano. Mide tus pasos cuando vayas a la casa de Dios. La obediencia es preferible al sacrificio de los necios, que no se dan cuenta de lo que hacen mal. Que no se precipite tu boca, ni se apresure tu corazón a proferir palabras delante de Dios, pues Dios está en los cielos y tú en la tierra. Por eso sé parco en palabras. Mucho que hacer produce sueño y muchas palabras, dichos necios. Si haces un voto a Dios, no tardes en cumplirlo, pues no le agradan los necios. Lo que prometas, cúmplelo. Es mejor no hacer votos que hacerlos y no cumplirlos. No dejes que tu boca te haga pecar y luego digas a su mensajero que fue un error. ¿Para qué enfadar a Dios con tus palabras y hacer que desbarate la obra de tus manos? A muchos sueños, muchas palabras huecas. Tú teme a Dios. Si ves que en una región se explota al pobre y se conculca el derecho y la justicia, no te desconciertes, que la autoridad tiene otra por encima y sobre ambas hay una suprema. Con todo, lo más ventajoso para un país es que alguien se cuide de que se cultiven los campos. El que ama el dinero no se sacia de dinero y el que ama las riquezas no las consigue. También esto es vanidad. Si abundan los bienes, abundan los depredadores, ¿y qué provecho saca el dueño sino verlo con sus ojos? Dulce es el sueño del obrero, coma poco o mucho, pero al rico el empacho no lo deja dormir. Hay un mal crónico que he visto bajo el sol, las riquezas que su dueño tiene guardadas y que le acarrean un mal. Si pierde sus riquezas en un mal negocio y le nace un hijo, se encuentra con las manos vacías. Desnudo salió del vientre de su madre y así volverá, lo mismo que vino. De su trabajo no sacará nada que llevarse en las manos. Verdaderamente es un mal crónico que tenga que irse lo mismo que vino. ¿Qué ventaja saca el que trabaja en vano? Come toda su vida envuelto en tinieblas, entre muchos enfados, dolencias y enojos. Lo que veo mejor y más atractivo es que cada uno coma, beba y disfrute las ganancias de todo lo que ha trabajado bajo el sol en la corta vida que Dios le concede, que es lo que le corresponde. Todo hombre a quien Dios concede riquezas y posesiones y le permite comer de ellas, que saque lo suyo y disfrute de su ganancia. Eso es un don de Dios. No recapacitará mucho sobre los días de su vida, porque Dios llenará su corazón de alegría. Hay otro mal que he visto bajo el sol, y es muy frecuente entre los hombres. Un hombre al que Dios concede riquezas, posesiones y honra, a quien no falta nada de cuanto pudiera apetecer, pero al que Dios no permite comer de ellas, porque un forastero las devora. Esto es vanidad y mal crónico. Aunque ese hombre engendre 100 hijos y viva muchos años, por larga que sea su vida, no se saciará de bienes ni tendrá sepultura. Yo digo, mejor es un aborto, que viene inútilmente, se va en la oscuridad y su nombre queda envuelto en tinieblas. Aunque no llegue a ver el sol ni se entere de nada, reposa mejor que aquel. Aunque uno viva 2000 años, no disfruta de lo bueno. ¿No van todos al mismo lugar? Todo lo que el hombre gana es para su boca, pero su apetito nunca se sacia. ¿En qué aventaja el sabio al necio o al pobre que sabe apañarse en la vida? Más vale lo que ven los ojos que lo que anda por la imaginación. También esto es vanidad y empeño vano. A lo que existe ya se le ha dado un nombre, y es bien sabido que es el hombre, y que no puede disputar con otro más poderoso que él. Muchas palabras, mucha vanidad. ¿Qué le queda al hombre? ¿Quién sabe lo que es bueno para el hombre en su vida, en los pocos días de su vana vida que pasan como una sombra? ¿Quién contará al hombre lo que habrá bajo el sol después de él?
Más vale buen nombre que buen perfume, el día de la muerte que el día del nacimiento. Más vale ir a casa de luto que a casa de fiesta, pues todo hombre termina allí y al que está vivo le hace pensar. Más vale sufrir que reír, pues desahogar el dolor consuela el corazón. El corazón de los sabios está en la casa de luto y el corazón de los necios en la casa de fiesta. Más vale oír reproche de sabio que escuchar alabanza de necio, pues el parabién del necio es como el crepitar de espinos bajo la olla. También esto es vanidad. La coacción aturde al sabio y el soborno echa a perder su corazón. Más vale el final de una obra que su principio. Más vale paciencia que arrogancia. Que tu furia no se encienda a toda prisa, pues la furia se cobija en el seno de los necios. No digas, ¿por qué los tiempos antiguos eran mejores que estos? Si tuvieras sabiduría no harías esa pregunta. Tan buena es la sabiduría como la hacienda, incluso más para los que ven el sol. Pues tanto la sabiduría como el dinero protegen, pero la ventaja de conocer la sabiduría es que da la vida a su dueño. Mira lo que Dios hace. ¿Quién puede enderezar lo que Él ha torcido? En los días buenos goza del bienestar y en los días malos piensa. Dios hace los unos y los otros, así el hombre no sabe lo que le espera. En los días de mi vana vida he visto de todo, el justo que se pierde por su justicia y el malvado que prospera por su maldad. No seas demasiado justo ni excesivamente sabio, ¿para qué te vas a arruinar? No seas demasiado malvado ni tampoco necio, ¿para qué morir antes de tiempo? Bueno, es que agarres lo uno sin soltar de tu mano lo otro, pues el que teme a Dios saca todo adelante. La sabiduría hace al sabio más poderoso que 10 gobernantes en una ciudad. No hay sobre la tierra nadie tan justo que haga el bien y nunca peque. No prestes atención a todo lo que se habla. No vayas a escuchar a tu siervo hablando mal de ti, pues sabes para tus adentros que también tú has hablado mal de otros muchas veces. He examinado todo esto con sabiduría. Dije, me haré sabio, pero me quedé lejos. Lo que existe es lejano y muy profundo. ¿Quién lo descubrirá? Revolví mi corazón para conocer e indagar, busqué sabiduría y discernimiento, hasta averiguar que la maldad es estupidez y la necedad desvarío. Y encontré que la mujer es más desagradable que la muerte. Ella misma es una trampa. Su corazón, una red, sus manos, grilletes. El que es bueno ante Dios se escapa de ella, pero el pecador es atrapado en ella. Mira lo que he descubierto, dijo Coelet, examinando caso por caso, aunque aún sigo buscando sin encontrar. Entre 1000 he encontrado un hombre, pero entre tantas otras no he encontrado una mujer. Mira lo único que he descubierto, que Dios hizo al hombre sencillo, pero ellos se buscan infinitas complicaciones. ¿Quién como el sabio? ¿Quién sabe interpretar las cosas? La sabiduría ilumina el rostro del hombre y suaviza la dureza de sus facciones. Cumple las órdenes del rey, ya que lo juraste ante Dios. Hay otra vanidad que sucede en la tierra. Personas honradas a los que se trata como malvados y malvados a los que se trata como si fueran honrados. Y digo yo que también esto es vanidad. Me gozo, pues, de la alegría, ya que lo único bueno bajo el sol para el hombre es comer, beber y alegrarse, y esto le acompaña en su trabajo todos los días de la vida que Dios le ha dado bajo el sol. Cuando me he interesado en conocer la sabiduría y observar la labor que se hace sobre la tierra, sin dejar que los ojos cedan al sueño de día ni de noche, he observado todas las obras de Dios. Pues bien, el hombre no puede descubrir todo lo que se hace bajo el sol. El hombre se esfuerza en buscarlo y no lo descubre, y aunque un sabio quisiera conocerlo, no es capaz de descubrirlo. He ponderado todo esto en mi corazón, y está claro que el honrado, el sabio y sus obras están en las manos de Dios. Pero sobre el amor o el odio no sabe el hombre. Todo es posible. Es como si hubiera para todos un único destino, para honrados y malvados, para buenos y malos, para puros e impuros, para los que ofrecen sacrificios y los que no, tanto buenos como pecadores, perjuros como los que juran con respeto. Esto es lo malo de todo lo que pasa bajo el sol, que haya un único destino para todos. Así el corazón de los seres humanos se llena de maldad, sus corazones desvarían durante su vida y después se van con los muertos.
Pero quien se cuenta entre los vivos tiene esperanza, ya que más vale perro vivo que león muerto. Los vivos saben que morirán, pero los muertos no saben nada ni tendrán más recompensa porque su recuerdo se ha esfumado. También se perdieron sus amores, odios y envidias, y ya nunca tendrán parte en nada de lo que se hace bajo el sol. Anda y come tu pan con alegría y bebe tu vino con buen corazón. Que Dios ya se ha complacido en tus obras. Lleva siempre ropas blancas y que no falte el perfume en tu cabeza. Goza la vida con la mujer que amas, todos los días de la vana vida que tienes bajo el sol. Todos tus vanos días, pues es lo tuyo mientras vives y trabajas bajo el sol. Todo lo que esté al alcance de tu mano, hazlo con todas tus fuerzas, pues en el Seol a donde te diriges no hay acción ni discernimiento, ciencia ni sabiduría. Otra vez observé bajo el sol que no ganan la carrera los veloces, ni la guerra los más fuertes, ni tampoco el pan los sabios, ni las riquezas los inteligentes, ni el favor los instruidos, pues a todos les llega su tiempo y su destino. Además, los hombres no conocen su tiempo, sino que, como los peces caen atrapados en la red traicionera y los pájaros quedan prendidos en la trampa, se enredan cuando les sobreviene de golpe un mal momento. También he visto con sabiduría bajo el sol esto que me parece algo grandioso. Érase una ciudad pequeña y con poca gente. Vino contra ella un gran rey, la sitió y construyó contra ella grandes fortalezas. Había allí un hombre pobre y sabio que puso a salvo la ciudad con su sabiduría. Pero nadie se acuerda de aquel pobre hombre. Digo yo que más vale sabiduría que fortaleza, pero se desprecia la sabiduría del pobre y no se escuchan sus palabras. Las palabras pausadas de los sabios se escuchan mejor que los gritos del capataz de necios. Más vale la sabiduría que las armas de guerra. Un solo pecado echa a perder muchos bienes. Una mosca muerta corrompe el perfume. Un poco de necedad pesa más que la sabiduría y el honor. El sabio tiene el corazón a su derecha y el necio tiene el corazón a su izquierda. Cuando el necio va por el camino desvaría y va diciendo a todos, eres necio. Si el capataz se enfada contigo, no te alteres, pues la calma evita grandes pecados. Hay un mal que he visto bajo el sol, un error del que es responsable el gobernante. Un necio situado en lo alto mientras que nobles y ricos están abajo. He visto siervos a caballo y príncipes andando por tierra como siervos. El que cava una fosa se cae en ella, y al que derriba la tapia le muerde una serpiente. El que extrae piedras se golpea con ellas y el que corta troncos se lastima con ellos. Con el hierro embotado y sin afilar hay que hacer más fuerza. La sabiduría proporciona ventaja. El encantador de serpientes no tiene ventaja si la serpiente le pica antes de que la encanten. El sabio gana estima con sus palabras, pero el necio se arruina al hablar. Cuando empieza a hablar dice tonterías y el final de su discurso es lamentable desvarío. El necio habla sin parar, pero nadie sabe qué va a pasar y lo que suceda después, ¿quién se lo va a contar? El trabajo agota a los necios, ni siquiera saben ir a la ciudad. Ay de ti, país que tu rey es mozo, que tus príncipes se pasan el día comiendo feliz tú, país que tu rey es de la nobleza y tus príncipes comen a su tiempo para fortalecerse y no para emborracharse. Por la negligencia se rompen los techos y por la ociosidad se llena de goteras la casa. Hacen banquetes para divertirse, el vino les alegra la vida y el dinero responde de todo. No critiques al rey ni de pensamiento y no hables mal del rico ni en tu habitación, porque un ave del cielo llevará tu voz, una criatura con alas se lo contará. Echa tu pan sobre la superficie de las aguas, que al cabo del tiempo lo encontrarás de nuevo. Reparte lo tuyo con 7 e incluso con 8, porque no sabes qué de malo ocurrirá en la tierra. Si las nubes están cargadas derraman lluvia sobre la tierra. Caiga un árbol hacia el sur o el norte, el árbol se queda donde caiga. El que se preocupa del viento no siembra y el que mira las nubes no siega. Igual que no sabes cómo entra el espíritu y los huesos en el vientre de la embarazada, tampoco sabes cómo actúa Dios, que hace todas las cosas. Por la mañana siembra tu semilla y que tu mano no descanse por la tarde, pues no sabes si se desarrollará más la una o la otra, o si ambas serán igualmente buenas. La luz es dulce y para los ojos es bueno ver el sol.
Si un hombre vive muchos años gozando en todos ellos, que piense en los días sombríos que serán muchos, todo porvenir es vanidad. Goza, joven, de tu juventud y que tu corazón te haga feliz durante los días de tu mocedad. Sigue los caminos de tu corazón y la mirada de tus ojos, pero has de saber que de todo eso Dios te pedirá cuentas. Quita el sufrimiento de tu corazón y aparta el mal de tu carne, porque juventud y pelo negro son vanidad. Acuérdate de tu Creador en los días de tu mocedad, antes de que lleguen los días malos y se acerquen los años en que digas, no me gustan. Antes de que se apaguen el sol y la luz, la luna y las estrellas, y sigan las nubes después de la lluvia. Cuando tiemblen los guardianes de la casa, se encorven los fuertes, cesen las que muelen, pues han venido a menos. Y las que miran por las celosías se queden a oscuras. Cuando se cierren los portones de la calle, se apague el rumor del molino, se acalle el canto del pájaro y enmudezcan todas las canciones. Den miedo las alturas y los terrores del camino. Cuando florezca el almendro, se arrastre la langosta y se malogre la alcaparra, porque el hombre marcha a su eterna morada, y los que están de duelo rondan por las calles. Antes de que se suelte el hilo de plata, se rompa el cuenco de oro, se quiebre el cántaro en la fuente, se rompa la polea del pozo, el polvo vuelva a la tierra que fue y el espíritu vuelva a Dios que lo dio, vanidad de vanidades. Dice Coelet, todo es vanidad. Coelet, además de ser sabio, transmitió conocimientos al pueblo, escuchó, investigó y compuso muchos proverbios. Coelet trató de encontrar un estilo agradable y escribir la verdad con acierto. Las palabras de los sabios son como aguijones, y las colecciones de los dichos de cada autor como estacas bien clavadas. Por lo demás, hijo mío, atiende. Componer muchos libros es cosa de nunca acabar, y estudiar mucho fatiga el cuerpo, fin del discurso. Hemos oído todo. Teme a Dios y guarda los mandamientos, que esto vale para todo hombre. Dios juzgará si es bueno o es malo todo lo que se hace, incluso lo oculto.